Chérie, pour notre avenir, je dois aller travailler en ville. Mais avant tout, je veux qu'on se marie. Oui, mon amour, j'accepte avec tout mon cœur. Par les pouvoirs qui me sont conférés, je vous déclare unis par le mariage. Vous pouvez maintenant vous embrasser. Mon épouse, je dois partir maintenant, promets-moi la fidélité. Je te promets, mon époux. Il m'a épousée, puis il est parti. J'espère qu'il ne m'oubliera pas. Mais je sais qu'il reviendra, j'ai confiance en lui. Les premiers mois, je recevais des lettres de mon mari. Mais depuis 6 mois, plus rien. Qu'est-ce qui se passe? Thierry, 5 ans déjà, et ton mari ne reviendra pas. Épouse un autre, Gloria. Non. Il viendra. Je dois rester fidèle, je l'aime toujours. Mais s'il ne devait pas revenir, pourquoi m'a-t-il épousée avant de partir? Non. Je ne dois pas écouter les autres. Je dois rester fidèle. Gloria, je suis revenu. Je le savais. Je savais que tu reviendrais. 5 ans déjà, tu m'as tellement manqué. On m'a dit d'épouser un autre, mais je n'ai pas pu. Mon cœur t'attendait encore. Tu n'aurais peut-être pas dû m'attendre. Comment? Je ne devais pas t'attendre là? En ville, j'ai épousé une autre femme, et j'ai un enfant. Tu m'as épousé et laissé depuis 5 ans, aujourd'hui tu dis quoi? Je suis venu te dire la vérité. Je ne peux pas abandonner ma femme et mon enfant en ville. Il faut que tu m'oublies. Tu dois m'oublier maintenant. Adieu. Je l'ai attendu pour rien. Pourquoi m'avoir promis? Pourquoi m'avoir fait croire? Ai-je eu tort d'attendre? J'ai perdu tout ce temps. Dis-moi, ai-je eu tort de croire en un homme qui m'a épousé et m'a promis fidélité? Chérie, pour notre avenir, je dois aller travailler en ville. Mais avant tout, je veux qu'on se marie. Oui, mon amour, j'accepte avec tout mon cœur. Par les pouvoirs qui me sont conférés, je vous déclare unis par le mariage. Vous pouvez maintenant vous embrasser. Mon épouse, je dois partir maintenant, promets-moi la fidélité. Je te promets, mon époux. Il m'a épousée, puis il est parti. J'espère qu'il ne m'oubliera pas. Mais je sais qu'il reviendra, j'ai confiance en lui. Les premiers mois, je recevais des lettres de mon mari. Mais depuis 6 mois, plus rien. Qu'est-ce qui se passe? Thierry, 5 ans déjà, et ton mari ne reviendra pas. Épouse un autre, Gloria. Non. Il viendra. Je dois rester fidèle, je l'aime toujours. Mais s'il ne devait pas revenir, pourquoi m'a-t-il épousée avant de partir? Non. Je ne dois pas écouter les autres. Je dois rester fidèle. Gloria, je suis revenu. Je le savais. Je savais que tu reviendrais. 5 ans déjà, tu m'as tellement manqué. On m'a dit d'épouser un autre, mais je n'ai pas pu. Mon cœur t'attendait encore. Tu n'aurais peut-être pas dû m'attendre. Comment? Je ne devais pas t'attendre là? En ville, j'ai épousé une autre femme, et j'ai un enfant. Tu m'as épousé et laissé depuis 5 ans, aujourd'hui tu dis quoi? Je suis venu te dire la vérité. Je ne peux pas abandonner ma femme et mon enfant en ville. Il faut que tu m'oublies. Tu dois m'oublier maintenant. Adieu. Je l'ai attendu pour rien. Pourquoi m'avoir promis? Pourquoi m'avoir fait croire? Ai-je eu tort d'attendre? J'ai perdu tout ce temps. Dis-moi, ai-je eu tort de croire en un homme qui m'a épousé et m'a promis fidélité? Mes parents commencent à douter de moi, et... je veux qu'on se marie. D'accord, mon amour. Nadège, je te promets de t'aimer pour toujours. Moi aussi, François, pour toute la vie. Bébé, mon père vit seul, et je veux qu'il vienne vivre ici avec nous. D'accord, mon amour. Bienvenue chez nous, installez-vous ici. Merci François, je me sens déjà chez moi. Mais depuis que mon père est ici, François s'éloigne de moi. Je veux faire un tour dans la ville, viens m'accompagner. Avec plaisir, je suis content de être avec toi. Les deux sont si proches. Et mais qu'est-ce qui se passe, Mava? Pourquoi ce produit se retrouve dans la chambre de mon père Day? Fais quoi avec ça? Un lubrifiant de... Mon père, j'ai trouvé un lubrifiant dans ta chambre. Je veux maintenant tout savoir. Ma fille, j'ai toujours été gay. Et depuis mon arrivée ici, j'ai constaté que François est comme moi. On a commencé par avoir une relation. On se voit chaque soir quand tu dors, ça doit te paraître bizarre, mais il faut que tu le saches. Je l'aime, et je ne veux pas le perdre. Non. Non.
Je refuse de croire. François, est-ce vrai, Blédet? Oui, tout ce que ton père a dit est vrai. Je suis désolé, mais je ne peux plus me priver de mon bonheur. Nous allons adopter un enfant, et tu vas garder ce secret pour l'image de notre mariage. Je veux rester avec ton père. Je ne crois pas tout ce qui est là. Et si c'était toi, que ferais-tu? Tu auras bientôt 29 ans. Regarde tes amies, elles sont mariées, elles ont des enfants. Et toi? Rien. Tu fais honte à toute la famille. Regarde, c'est Sophia qui passe. Toujours toute seule au bar. Oui, je te jure, elle a vraiment la poisse. Seigneur, pourquoi ma vie est si difficile? Pourquoi suis-je toujours seule? Aide-moi, guide-moi, montre-moi le chemin vers le bonheur. Marc, je ne peux plus continuer comme ça. J'ai tellement honte. S'il te plaît, veux-tu m'épouser? D'accord. Je t'aime, Sophia. Moi aussi. T'as vu quoi? Sophia s'est enfin mariée, enfin Goué. Espérons que ça dure plus d'une semaine cette fois. 6 mois déjà que nous sommes mariés. Et Marc m'évite. Il refuse de partager notre intimité. Quelque chose ne va pas. Mais s'il ne s'approche pas de moi, comment je vais pouvoir concevoir? Et dehors, la pression, la honte, tout ça me pèse tellement. Père, elle commence à avoir des doutes. Ne t'inquiète pas, je vais lui annoncer moi-même. Ma belle-fille, je dois te dire pourquoi mon fils ne t'approche pas. Je vous écoute alors, mon beau-père. Mon fils, il est incapable d'avoir un enfant. Seigneur, et vous m'avez laissé l'épouser ça? On veut que tu acceptes un lourd sacrifice pour cette famille. Ce que tu feras garantira la descendance de mon fils. Tu devras coucher avec moi. L'enfant sera pour mon fils. Et je veux que tu gardes le secret. Si tu acceptes, tu recevras des millions chaque mois. Si tu refuses, alors tu divorces. Et on va chercher une autre. Mais quelle abomination! Coucher avec mon beau-père! Seigneur, est-ce un cauchemar? Si je divorce, ce sera une honte. À peine mariée et déjà tout s'effondre. Dis-moi, si c'était toi, que ferais-tu? 9 ans ensemble, 3 enfants, sans mariage. Et depuis quelque temps, il s'éloigne, Seigneur. Honoré, peux-tu me donner un peu d'argent pour préparer les enfants? Je n'ai rien. Tu devras te débrouiller. Seigneur. Toujours la même phrase. Je n'ai rien. Pourtant, on le voit dépenser sur une autre femme dehors. J'ai l'impression qu'il ne veut plus de moi. Chérie, je voudrais que tu me touches ce soir. Te toucher, avec cette forme que tu as? Non, j'ai pas envie. Il refuse de me marier. Depuis 9 ans, j'espère que j'ai pas été bête. Chérie, je me suis débrouillée pour te préparer un gâteau. Je ne veux pas manger, tu me dégoûtes. 9 ans ensemble, 3 enfants. Et pourtant, il s'éloigne chaque jour un peu plus. Dis-moi, et pourquoi tu t'éloignes autant de moi? J'ai rencontré quelqu'un. Elle est mon type, celle avec qui je veux me marier. Quoi? On est ensemble depuis 9 ans, je t'ai fait des enfants, et maintenant tu veux te marier à une autre personne? Au début, je t'avais dit que ce qui m'y importait, c'était ton attitude, pas ton physique. Aujourd'hui, je suis fatigué de ton comportement. Tu es Apuchou, et mon style, c'est une femme skinny. Je te l'ai déjà dit depuis le début, tu dois quitter ma maison. Je sors et à mon retour, je ne veux plus te voir dans cette maison. Je veux me marier, et ma femme doit s'installer ici. 9 ans de vie ensemble, 3 enfants, et il me chasse pour épouser une autre. Mon amour, quand est-ce qu'on pourra enfin avoir notre premier enfant? Pas maintenant. Avec ce que nous avons, comment pourrions-nous le nourrir correctement? C'est encore positif. Pour la 5e fois. J'espère de tout cœur que cette fois, il acceptera que nous gardions cet enfant. Mon amour, je suis enceinte. Pour la 5e fois, encore. Mira, tu sais qu'on est pauvres. Je ne sais pas comment on pourrait s'occuper de cet enfant maintenant. Mon amour, dès que j'aurai un emploi stable, on pourra avoir des enfants. Pour l'instant, je ne veux pas que notre futur bébé souffre dans cette galère. D'accord, chérie. Seigneur, pardonne-nous. Pour la 5e fois, j'ai avorté. Il m'a mise sous pression. Je n'avais pas le choix, c'est mon mari. Dieu a enfin exaucé notre prière. J'ai obtenu un emploi, je suis maintenant directeur général. Nous sommes riches. Ça fait déjà 2 ans, et tu n'arrives toujours pas à tomber enceinte. Qu'est-ce qui se passe? Ne t'inquiète pas, chérie. Je consulte déjà des médecins. Tout est sous contrôle. Seigneur,
J'ai tout fait. Mais je n'arrive plus à concevoir, Seigneur, aide-moi. Mais c'est quel genre de femme ça qui ne peut même pas mettre au monde? Il faut la chasser, mon fils. Oui, maman, c'est ce que je vais faire. Mira, sors de ma maison. Je ne peux pas continuer ma vie avec une femme qui n'arrive pas à concevoir. C'est fini entre nous. Seigneur, pourquoi m'as-tu abandonné? Est-ce mon passé qui me rattrape ça? Qu'est-ce que je vais devenir maintenant? Si seulement j'avais gardé ces enfants. Rien n'est plus précieux qu'un enfant. Mon amour, quand est-ce qu'on pourra enfin avoir notre premier enfant? Pas maintenant. Avec ce que nous avons, comment pourrions-nous le nourrir correctement? C'est encore positif. Pour la 5e fois. J'espère de tout cœur que cette fois, il acceptera que nous gardions cet enfant. Mon amour, je suis enceinte. Pour la 5e fois, encore. Mira, tu sais qu'on est pauvres. Je ne sais pas comment on pourrait s'occuper de cet enfant maintenant. Mon amour, dès que j'aurai un emploi stable, on pourra avoir des enfants. Pour l'instant, je ne veux pas que notre futur bébé souffre dans cette galère. D'accord, chérie. Seigneur, pardonne-nous. Pour la 5e fois, j'ai avorté. Il m'a mise sous pression. Je n'avais pas le choix, c'est mon mari. Dieu a enfin exaucé notre prière. J'ai obtenu un emploi, je suis maintenant directeur général. Nous sommes riches. Ça fait déjà 2 ans, et tu n'arrives toujours pas à tomber enceinte. Qu'est-ce qui se passe? Ne t'inquiète pas, chérie. Je consulte déjà des médecins. Tout est sous contrôle. Seigneur, j'ai tout fait. Mais je n'arrive plus à concevoir, Seigneur, aide-moi. Mais c'est quel genre de femme ça qui ne peut même pas mettre au monde? Il faut la chasser, mon fils. Oui, maman, c'est ce que je vais faire. Mira, sors de ma maison. Je ne peux pas continuer ma vie avec une femme qui n'arrive pas à concevoir. C'est fini entre nous. Seigneur, pourquoi m'as-tu abandonné? Est-ce mon passé qui me rattrape ça? Qu'est-ce que je vais devenir maintenant? Si seulement j'avais gardé ces enfants. Rien n'est plus précieux qu'un enfant. Je veux bien continuer mes études à l'étranger. Et je vais tenter de jouer pour voir. Moi pour mes études dans un autre pays. Je suis si heureuse. Je vais le raconter à Ange quand il arrivera. Mon amour, regarde. J'ai eu le visa pour les États-Unis. Félicitations, mais... Mon amour, je ne veux pas que tu partes. Reste avec moi, je t'aime. Tu as raison, mon cœur. Je t'aime aussi, je n'irai plus en voyage. Voilà, je brûle mon visa pour rester avec toi, mon amour. Merci, mon cœur. Je te promets, je ne te quitterai jamais. 5 ans déjà que j'ai brûlé mon visa. Aujourd'hui, Ange semble m'ignorer. Je me demande si j'ai bien fait. Je voulais te dire que je ne t'aime plus. J'ai trouvé une nouvelle. Je veux qu'on ne soit plus ensemble. Je rêve, et tu dis vrai? Ange, je t'en supplie, ne me quitte pas, je t'aime encore. Assez. Je ne veux plus de toi. J'ai brûlé mon avenir pour Liamour. Et aujourd'hui, c'est lui qui me laisse. C'est ma vie ici, à vendre chaque jour. J'avais des rêves plus grands, mais j'ai choisi l'amour, celui-ci qui m'a aussi laissé. Anna, je veux t'épouser. Mais je veux que tu restes à la maison. Si c'est ce que tu veux. Nous sommes mariés à... Chérie, je veux que ce soir tu me touches. Non, je suis fatigué. Demain, je pars en voyage pour une semaine. Chérie, mais tu ne restes plus à la maison et tu ne me touches plus non plus, pourquoi? Laisse-moi en paix. Je suis dehors pour travailler et amener l'argent à la maison. Toi, tu ne sais que t'occuper des enfants, de la cuisine et manger. J'ai sacrifié mon travail pour lui. 10 ans de ma vie et 3 enfants. Et maintenant, je me sens comme une serpillière à ses pieds. Marc, je ne me sens pas bien. Il me faut un peu d'argent pour aller à l'hôpital. Va juste prendre les médicaments, Anna. Et laisse-moi respirer un peu. Depuis des années, je me sens seule. J'ai l'impression qu'il s'éloigne de moi. C'est toi que j'aime. Je te donnerai tout. Celle qui est à la maison ne compte plus pour moi. Marc, j'espère que tu dis vrai, parce que moi je veux pas être une simple aventure. Depuis des années, mon mari ne me touche plus. Je suis certaine qu'il le fait ailleurs. Je viens de regarder son téléphone. Je découvre des choses qui me blessent profondément. J'ai découvert avec qui il reste au dehors. J'irai voir mes parents pour en parler. Il sort avec quelqu'un d'autre.
Il ne dort plus à la maison, je n'ai plus ma place. Mes 10 ans de mariage, 3 enfants. Et aujourd'hui, il me déçoit profondément. Ma fille, reste auprès de tes enfants. Ce sont eux ta vraie force. Un jour, tout ira mieux. Parfois, la vie ne se passe pas comme on l'espérait. Pourtant, j'ai tout donné de moi. Pourquoi on normalise toujours le fait qu'un homme puisse avoir une relation en dehors du mariage? Je veux rompre. Vous me conseillez quoi? Chère tante, je voudrais que ma cousine vienne rester chez moi en ville. Vraiment. Que Dieu te bénisse, ma fille. Sophia, ma cousine, voilà la maison de mon mari et moi. Je veux que tu sois sage. T'inquiète pas, je ferai attention. Chérie, j'ai ramené ma cousine du village. J'espère que ça ne te dérange pas. Non, tant qu'elle ne nous crée pas de problème. Elle doit être belle et propre, son mari est tellement mignon. J'espère que son mari va me trouver belle. Quand je pense à lui, mon cœur s'envole sans bruit. Mais quelle voix incroyable! Ce n'est pas celle de ma femme, je dois aller voir. Mais c'est la cousine de ma femme. Je crois que je n'irai pas au boulot. Chérie, tu ne vas pas au boulot? Non, je ne pense pas bien, je reste à la maison. À ce soir. Sophia, mon mari est malade. Occupe-toi de lui. Avec plaisir, cousine. Sophia, j'ai vraiment soif. Je suis là, voici l'eau. Mais... Tu sens bon? Assieds-toi à côté de moi. T'es trop bon que je veux que tu laisses ta porte ouverte la nuit. Je vais te laisser grandement ouverte. Je vais dormir toutes les nuits dans la chambre de Sophia. Elle ne me refuse aucune position. Depuis un mois, mon mari ne va plus au boulot. Toutes les nuits, il se réveille pour aller se balader. Mais je ne comprends pas ce qui se passe. Ah, je ne me sens pas bien. J'ai remarqué que depuis une semaine, tu ne fais que vomir. Dis-moi, tu es enceinte? Oui. Je t'ai fait venir du village pour travailler. Et toi, tu tombes enceinte. Quitte ma maison et retrouve le père de ton enfant. Non, elle vit déjà sous le toit du père de son enfant. C'est à toi de partir. Qui? Toi? Seigneur. Tu as enceinté ma cousine et tu me mets à la porte, c'est pas vrai. Qu'est-ce que j'ai fait de mal? Je fais venir ma cousine du village et elle tombe enceinte de mon mari. Ai-je mal fait? Enfin, elle est partie, je serai heureuse, la vie est belle. Jean, mes parents me blessent car à mon âge je suis toujours chez eux. Épouse-moi. Si tel est le cas, je vais t'épouser. Par les pouvoirs qui me sont conférés, je vous déclare mari et femme. Enfin, je suis mariée. Plus de pression de mes parents, je suis enfin en paix ici. Rien ne pourra plus me déranger. Ma mère va venir vivre avec nous ici. J'espère que ça ne te posera pas de problème. Ne t'inquiète pas, mon amour, ça ne posera aucun problème. Ça fait un mois que je suis ici, mais je ne t'accepte pas. Tu dois quitter la maison de mon fils. Mais je fais tout ce que vous demandez, je suis vraiment fatiguée. Seigneur, pourquoi m'as-tu abandonnée? Chez mes parents, je n'étais pas à l'aise. Et je pensais qu'après le mariage, je serais enfin heureuse. Mon fils, je ne comprends pas comment tu as trouvé cette femme. Elle doit quitter ta maison. Elle ne fait que gaspiller ton argent. Maman, s'il te plaît, calme-toi. Je dois trouver un moyen pour la faire partir. Cela fait déjà 3 ans qu'elle n'a pas d'enfant. Je vais au village pour trouver une bonne femme pour mon fils. Et je ne veux plus te voir à mon retour. Moi, je suis vieille et je veux voir mon petit-fils. Cette femme ne peut pas me le donner. Il faut la renvoyer. Je vais t'apporter une autre femme. Maman, s'il te plaît, arrête. Vraiment, je commence à être fatigué. Ma mère me parle toujours d'un enfant. Écoute-moi. Je t'en supplie, ne les code pas. Sinon, où irai-je? Seigneur, aide-moi. Je ne peux plus retourner chez mes parents. Et je n'ai toujours pas des enfants. S'il te plaît, ne m'abandonne pas. Enfin, je suis enceinte. Un enfant va venir, je suis si heureuse. Enfin, je suis enceinte. Un enfant va venir, je suis si heureuse. C'est merveilleux. Nous allons enfin être parents. Seigneur, merci. Enfin, je sens la vie en moi.
Après tout ce que j'ai traversé, je suis bénie. Seigneur, que l'accouchement de ma femme se passe bien. Protège-la. L'opération est très compliquée. Il faut choisir. Nous ne pourrons sauver qu'une seule vie, celle de la mère ou celle de l'enfant. Sauvez ma femme. Je vous en supplie, sauvez-la. Docteur, sauvez mon petit-fils. Pour le reste, je n'ai rien à faire. Si tu veux la suite, clique sur le lien dans le premier commentaire pour regarder ça sur YouTube. N'oublie pas de vous abonner. Le bonheur, c'est simple comme un hamburger. Regarde-la, elle engloutit son burger comme si je faisais son dernier repas. Ah ah ah! À ce rythme, elle va commander le menu entier. Qu'elle parle. Je suis entière, je suis forte et je suis fière de moi. Peut-être, si j'avais quelqu'un à mes côtés, elle cesserait de se moquer et me respecterait d'enfin. Michel, je tiens vraiment à toi. Je veux qu'on soit ensemble. Désolé, je ne peux pas être avec toi. Voici la solution pour moi. Je vais m'y mettre. J'ai réussi. Je me sens belle et confiante. Avant, je n'aurais jamais imaginé prendre soin de moi, tout semblait si difficile. Mais aujourd'hui, je choisis la santé et la confiance. Alice, je voudrais te parler. Désolée, je n'ai pas ton temps. Avant, c'était ici même qu'on parlait mal de moi. Aujourd'hui, je suis fière de qui je suis. Waouh! À qui elle a vraiment changé, c'est impressionnant. Oui, et on dirait qu'elle est tellement confiante maintenant. Croyez en vous, vous pouvez tout accomplir. Et n'oubliez pas de vous abonner, partager et aimer. Milka, je t'aime. Et je veux que tu sois ma femme. Moi aussi, je le veux. Et je te jure de toujours te rester fidèle. Milka, mes parents m'envoient étudier à l'étranger. Je vais devoir partir, pour 7 ans. Ne t'inquiète pas, je vais t'attendre. Parce que moi, c'est avec toi que je veux me marier. Promets-moi de m'attendre. Je t'attendrai, toujours. Salut, tu es vraiment jolie. Tu veux prendre un café avec moi? Merci, mais je ne suis pas intéressée. 5 ans déjà que Brillant est parti. Tout le temps je reçois des avances, mais je refuse. Je resterai fidèle jusqu'à son retour et nous nous marierons. Il viendra demain. 7 ans déjà. Je suis tellement contente. J'irai à l'aéroport pour l'accueillir enfin. Je suis contente de te revoir. Mais pourquoi cette tenue verte? Je suis prêtre maintenant. J'ai fait vœu de célibat, on ne peut plus être ensemble. Il faut chercher un autre. Bye. Toutes ces années, j'ai attendu, espéré, et maintenant tout est perdu. Pourquoi moi? Pourquoi tout ça? Nous racontons uniquement des histoires réelles. Cette femme veut ton conseil en commentaire, elle va te lire. Et surtout, n'oublie pas de abonner, de partager et de liker. Je suis matérialiste. J'aime les mecs qui sont riches. J'adore. T'es jolie, tu veux sortir avec moi? T'es à pas d'argent, maintenant laisse-moi tranquille. Des mecs pauvres comme ça. Tu n'as pas d'argent et c'est toi qui veux femme. Passe-moi ta Ferrari et ta veste, j'ai un plan pour séduire une fille. Vas-y, fais-toi plaisir. Sally Beauté, ça te dirait de faire un tour avec moi, va? Avec plaisir, j'adore les belles surprises. Tu es magnifique ce soir. Toi aussi. Je me sens bien avec toi.
Salut mec, mission accomplie, viens récupérer ta voiture. Je l'ai déjà goûté. Salut mes loulous, Taya! Vlog du jour, je suis dans un hôtel de luxe avec mon prince millionnaire. Mais chérie, où est ta voiture, Fa? Quelle voiture, Sia? Je suis juste le mec que t'as refusé. Tu m'as menti. Mais qu'est-ce que tu crois? Le propriétaire est déjà venu récupérer. Luc, il faut que je te dise, j'attends un enfant de toi. Moi? Pas riche, va voir tes mecs riches. Peut-être qu'aujourd'hui, il dira quelque chose. Je suis en retard. Chaque matin, elle espérait un mot, un regard, quelque chose qui lui prouve qu'elle existait encore dans son monde. Tu t'éteins, Lila. Il me regarde plus, mais je me dis qu'un jour, il va le faire. Qu'un jour, il va se rappeler pourquoi il me met. On se bat souvent pour sauver l'amour, même quand il ne reste plus que le souvenir de ce qu'il était. Parfois, l'amour ne meurt pas d'un cri. Il s'éteint dans le silence, dans les gestes répétés. Tu veux un verre de vin? J'ai mangé au boulot. Elle s'était faite belle, pas pour sortir, mais pour exister un peu dans son regard. Et même ça, il ne l'a pas vu. J'ai tout essayé. Les silences, les mots, la douceur, les cris, mais rien n'y fait. On dirait qu'il n'entend plus la femme que je suis. Il n'y a rien de plus douloureux que d'aimer quelqu'un qui ne te voit plus, même quand il te regarde. Ce n'est pas qu'il ne m'aime plus. C'est juste qu'il ne me regarde plus. Et c'est peut-être pire. Elle ne voulait pas grand-chose, juste ce regard qui dit « Tu comptes encore ». Là? Et c'est souvent quand l'autre part qu'on commence enfin à le voir. J'ai compris que me faire belle pour quelqu'un qui ne regarde plus, c'était m'oublier moi-même. Elle apprenait à se regarder enfin, à s'aimer comme lui ne savait plus le faire. J'ai vraiment déconné. Elle ne méritait pas ça. Elle voulait juste que je la regarde. Trop tard, le silence, à tout prix. Même ce qu'il n'avait jamais su dire. Elle n'attend plus qu'on la regarde. Elle avance, simplement, vers elle-même. Chérie, j'aimerais que tu nous aides à financer mon business. Ton business? Tu veux combien? 20 000 €. Ah! Mais j'ai même pas ça sur mon compte, et c'est trop pour moi. Alors tu m'aides ou pas? Je peux pas maintenant. Parfois, un simple chiffre peut bouleverser une relation. Salut chérie. Quand l'amour rencontre la réalité du porte-monnaie, le silence devient une arme. Si ton homme te donne pas ce que tu veux, laisse tomber. Un homme qui prend pas soin de sa femme, ça sert à rien. Moi, j'ai demandé à mon chéri de m'aider pour mon projet. Il m'a raconté sa vie. J'ai tout coupé. T'as bien fait, ma chère. Un vrai homme trouve toujours une solution. L'indifférence, c'est souvent le début de la distance. Le pire, c'est quand les conseils viennent de ceux qui n'ont rien à perdre. Je t'ai parlé de mon projet. Alors on en est où? J'ai fait une demande de prêt à la banque. Ça tombe demain. Vraiment, je t'aime, mon amour. Certains hommes confondent amour et sacrifice. T'as reçu pas? Oui, merci chérie. Le bonheur acheté coûte souvent plus cher qu'on ne l'imagine. Alors, ta chérie va bien, ouais? Oui, elle a lancé son business, je l'ai aidé. T'as mis combien? 20 000 balles. 20 000? T'as vraiment confiance, j'espère qu'elle t'oubliera pas quand ça marchera. L'amour rend aveugle, jusqu'à la facture. Tu pourrais au moins de bouger un peu. J'essaye chérie, c'est juste dur en ce moment. Ouais, comme toujours. Un peu de respect quand même. Respect. Comment respecter un homme qui n'a rien? Qui ne peut même pas remplir le frigo sans moi? Tu as déjà oublié tout ce que j'ai fait pour toi. Incroyable comme certaines femmes oublient quand elles ont le bonheur. Quand tout réussit, certains oublient d'où ils viennent. L'amour se mesure souvent à la place qu'on te laisse quand tu tombes. Frère, pourquoi t'as cette tête? Depuis que je suis au chômage, ma chérie me parle mal. Les femmes, frère, peu d'entre elles sont reconnaissantes. Mais t'inquiète, Dieu voit tout. T'as bien fait de couper court. La vie continue. Quand un homme donne tout, il finit souvent vide. Peut-être qu'aujourd'hui, il dira quelque chose. Je suis en retard. Chaque matin, elle espérait un mot, un regard, quelque chose qui lui prouve qu'elle existait encore dans son monde. Tu t'éteins, Lila. Il me regarde plus, mais je me dis qu'un jour, il va le faire. Qu'un jour, il va se rappeler pourquoi il me met. On se bat souvent pour sauver l'amour, même quand il ne reste plus que le souvenir de ce qu'il était. Parfois, l'amour ne meurt pas d'un cri. Il s'éteint dans le silence,
dans les gestes répétés. Tu veux un verre de vin? J'ai mangé au boulot. Elle s'était faite belle, pas pour sortir, mais pour exister un peu dans son regard. Et même ça, il ne l'a pas vu. J'ai tout essayé. Les silences, les mots, la douceur, les cris, mais rien n'y fait. On dirait qu'il n'entend plus la femme que je suis. Il n'y a rien de plus douloureux que d'aimer quelqu'un qui ne te voit plus, même quand il te regarde. Ce n'est pas qu'il ne m'aime plus. C'est juste qu'il ne me regarde plus. Et c'est peut-être pire. Elle ne voulait pas grand-chose. Juste ce regard qui dit « Tu comptes encore ». Là? Et c'est souvent quand l'autre part qu'on commence enfin à le voir. J'ai compris que me faire belle pour quelqu'un qui ne regarde plus, c'était m'oublier moi-même. Elle apprenait à se regarder enfin, à s'aimer comme lui ne savait plus le faire. J'ai vraiment déconné. Elle ne méritait pas ça. Elle voulait juste que je la regarde. Trop tard, le silence a tout pris. Même ce qu'il n'avait jamais su dire. Elle n'attend plus qu'on la regarde. Elle avance, simplement, vers elle-même. Dis-moi, si j'ai perdu tout demain, tu resterais vain? Pourquoi tu dis ça là? Tu vas rien perdre. T'es solide, toi. Il y a des soirs où tout paraît normal, mais dans le silence, on sent que quelque chose s'éteint. Tu parles plus? Avant, tu me racontais de journée. Maintenant, et même le bruit des couverts, il fait plus de bruit que nous deux. C'est toi qui t'es refermé, Thomas. Moi, j'essaie juste d'avancer. Quand le silence s'installe à table, c'est jamais bon signe. Avant, il y avait des rires, des histoires, des gestes simples. Aujourd'hui, il n'y a plus que le bruit des couverts. C'est fou comme t'as le sourire facile avec les autres et plus jasé avec moi. Tu te fais des fils, Thomas. C'est pas parce que je parle à quelqu'un que tu t'ennuies avec moi, ça? C'est dans les petits gestes qu'on sent les grandes distances. Un sourire partagé ailleurs. Un regard qui brille, mais plus pour nous. Je me tue à tenir debout. Et pour quelqu'un qui s'en fiche que je me fatigue. Il y a des jours où l'on porte tout. Le travail, les doutes, les manques, les blessures. Je me bats pour que tout tienne debout. Le toit, le couple, la vie, mais t'as même plus un mot gentil. Thomas, t'exagères. T'es tout le temps dans le drame. Non, c'est juste que toi, t'as jamais connu ce que c'est d'aimer pour de vrai. On finit par se demander, est-ce que j'aime encore? Ou est-ce que je m'accroche à un souvenir? Parfois, on marche dans la rue. Et chaque couple qu'on croise nous renvoie à ce qu'on a perdu. Tu pars? J'ai besoin de respirer, Thomas. J'ai besoin d'être avec quelqu'un qui me fait vibrer, pas juste quelqu'un de stable. J'ai cru que la stabilité, c'était la base de l'amour. Mais toi, t'as juste voulu un abri, pas un cœur. On se dit qu'on a tout fait bien. La fidélité, la stabilité, la patience. Mais visiblement, ce n'était pas suffisant. Tu disais toujours que j'étais fort. Mais t'as jamais su à quel point j'étais brisé à l'intérieur. J'ai tout porté pour deux, jusqu'à m'oublier moi-même. Le jour où elle est partie, il n'a pas crié. Il n'a pas supplié. Il a juste compris que la stabilité qu'il offrait n'avait plus de valeur dans un monde qui confond amour et excitation. T'en veux pas. Tu m'as juste appris que l'amour sans profondeur fera tout tour passer éteindre. Je vais avancer, lentement, mais cette fois, pour moi. Il a compris que l'amour, quand il n'est plus partagé, devient une prison. Il avait cessé de vouloir être aimé pour sa force. Et il apprenait à s'aimer lui, même dans sa faiblesse. Chérie, mes parents veulent que je parte faire la fin de mes études aux États-Unis. Ne me dis pas que tu veux vraiment y aller pour me laisser seule ici. Écoute, je pars, oui, mais on restera ensemble, tu le sais. Il y a des histoires qu'on croit plus fortes que la distance. Ne me fais pas ça, s'il te plaît. Tu sais à quel point je t'aime. Je t'aime aussi. Plus que tout. Il s'aimait simplement, sans calcul, sans mensonge. Mais un billet d'avion a tout changé. J'espère que toutes tes affaires sont prêtes, parce que demain, on n'aura pas le temps. Oui, maman, tout est prêt. Promets-moi juste de ne pas m'oublier. Je ne t'oublierai jamais. Il lui a promis de revenir. Elle y a cru. Les jours passaient. Elle comptait les heures. Lui, les kilomètres. Et la distance, doucement, a pris leur place. Il est parti, maman. Il est parti pour me laisser seule ici. Je sais, mais laisse le temps faire les choses. Coucou, regarde, je suis bien arrivé. Tu vois, Loa, je ne t'ai pas oublié. Oui, mais tu ne m'as pas dit combien de temps tu vas rester là-bas, ça? Mes parents vivent ici maintenant. Je n'ai plus personne en France, à part toi. Alors, tu comptes revenir me chercher un jour, Vé? Oui, un jour, je te le promets. Chaque appel devenait plus court. Chaque silence, plus lourd. Et ton copain? On ne vous voit plus ensemble. Il s'est passé quelque chose? Non, il n'est plus en France. Il est où?
aux États-Unis. Et pour combien de temps ça? Il m'a dit que ses parents vivent là-bas maintenant. Ah, et trouve-toi un autre mec, Hello. Mais je l'aime, tu comprends pas? Je sais. Les relations à distance sont trop compliquées. Elle essayait de tenir, de croire, de sourire. Mais l'absence, c'est comme un poison lent. Pourquoi t'es pas revenu? Le silence a pris la place de leurs promesses. Écoute, il est temps que tu passes à autre chose. Oui, j'ai compris, maman. Thomas, je sais que ce que je vais te dire va peut-être te blesser, mais je suis passée à autre chose. J'allais te dire la même chose. J'ai quelqu'un ici, depuis un moment. Je ne savais juste pas comment te le dire. Un soir, elle a craqué. Elle a enregistré un dernier message. Je suis passé à autre chose. Et quand la réponse est arrivée, elle a compris. 2 cœurs qui s'aimaient et qui ont fini par s'oublier. Parfois, aimer, c'est apprendre à lâcher. Et comprendre que même les plus belles promesses ont une fin. Tu m'as trompée. Pourtant tu sais que je t'aime. Pourquoi tu m'as fait ça? Elle l'aimait pour de vrai. Chérie, pardonne-moi s'il te plaît. Je sais que j'ai merdé, mais ça n'arrivera plus jamais. Qu'est-ce qu'elle a, l'autre, que moi je n'ai pas? Je ne sais pas. Je ne sais même pas ce qui m'a pris. Et lui, il a tout gâché, juste pour un instant d'erreur. J'ai tout gâché. Elle ne me regardera plus jamais comme avant. Dans sa voiture, les mains sur le visage, il se demande comment réparer ce qu'il a brisé. Parce qu'un pardon, ça ne suffit pas toujours. J'ai trompé Emma, et là, elle est à bout. Je sais même pas comment me faire pardonner. Alors, il parle à un ami. Qu'est-ce qu'elle aime? Les sacs à main. Alors offre-lui un beau sac, frère. Fais un geste. Cherche un conseil, un miracle. Quelque chose qui pourrait effacer sa faute. Faites-en un paquet parfait. Eh, c'est pour la femme de ma vie. Il entre dans une boutique, les mains tremblantes. Il achète un cadeau. Comme si un sac pouvait recoller les morceaux d'une âme blessée. Chérie, je sais que t'es encore en colère, mais j'ai un petit truc pour toi, pour me faire pardonner. Oui, chérie, je te pardonne. Mais promets-moi, plus jamais ça. Je te le promets, mon amour. Elle lui pardonne. Pas parce qu'elle a oublié, mais parce qu'elle aime encore. Ce soir, on sort. Pour de vrai? Oui, restaurant, toi et moi. Comme avant. Le lendemain, il veut recommencer à zéro. Il promet de la rendre heureuse. J'avais oublié ce que c'était d'être heureuse avec toi. Et moi, j'avais oublié à quel point je tiens à toi. Ils y croient tous les deux. Au restaurant, les rires reviennent. Les regards s'adoucissent. L'amour a repris sa place. Les filles, mon mari m'a trompée. Quoi? Et tu l'as pardonné? Malheureusement, oui. Si c'était toi qui l'avais trompé, il t'aurait quitté direct. Oui, elle l'a pardonné. Et tout le monde la juge. Mais personne ne sait ce que c'est d'aimer assez pour pardonner. Ta journée s'est bien passée, va? Oui. Et toi, le boulot va? Fatigant, mais ça va. Le calme est revenu. Les repas, les sourires, la routine. Salut beauté, vous êtes ravissante. Merci. Un verre ensemble? Juste pour discuter. Pourquoi pas, c'est juste un verre. Elle croise un regard dans la rue. Un inconnu. Une attention. Un mot gentil. Emma, qu'est-ce que tu fais avec lui? Tu me trompes. Attends, laisse-moi t'expliquer. Pas besoin d'explication. Je rentre. Il la surprend. Au mauvais endroit. Au mauvais moment. Thomas, écoute-moi, ce n'était rien, je te jure. Je veux rien savoir. Prends tes affaires et quitte cette maison. Quand c'est vous les hommes, on pardonne. Mais quand c'est nous, c'est fini. J'ai dit dehors, Emma! Elle essaie d'expliquer. Mais il ne veut rien entendre. Lui, l'homme qu'elle avait pardonné, refuse de la comprendre. Dans l'amour, certains pardonnent. D'autres condamnent. Mais au fond, tous finissent par regretter quand l'amour s'en va pour de bon. Je fais tout pour te plaire, pour te montrer que je t'aime, mais t'as même plus un regard pour moi. T'as rien fait de mal, Mélanie. C'est juste que t'es pas mon style. Et c'est quoi ton style? Une femme avec des formes. Une vraie femme. Certains hommes regardent le corps et oublient l'âme. C'est vrai, j'ai pas de rondeur, mais je t'aime, moi. Je suis prête à tout pour toi. Arrête, Mélanie. Je veux plus rien. Va-t'en. Je veux plus te revoir. Quand un cœur pur aime, il pardonne tout. Mais quand il casse, il n'y a plus de retour. Qu'est-ce qui t'arrive, ma fille? Maman, j'aime un homme, mais il veut pas de moi parce que j'ai pas de forme. Ma fille, ne cours pas après celui qui ne te voit pas. Concentre-toi sur toi. Dieu t'enverra l'homme qui te mérite. Les mots d'une mère sont les pansements de l'âme. Elle seule sait réparer ce que l'amour détruit. Bonjour beauté. Vous êtes magnifique. Merci, vous aussi, vous êtes pas mal. Vous êtes exactement la femme que j'aime. Je peux avoir votre numéro? Bien sûr. On se voit ce week-end, va? Avec plaisir.
Il croyait avoir trouvé mieux. Mais le mieux n'est souvent qu'un mirage. Ma nouvelle meuf, les gars, elle est canon. Des formes de ouf. Fais gaffe, Thomas. Regarde pas que le corps, regarde le cœur. Oh, arrête ton cinéma. Vous êtes juste jaloux. Ok, fais comme tu veux. Mais on en reparlera. Les vrais amis préviennent. Mais l'orgueil rend sourd aux conseils. Excusez-moi, madame, vous êtes très belle. C'est pas vrai, vous voulez juste me flatter. Non. Et votre mari a de la chance. Je suis pas mariée, personne veut de moi. Alors ils sont aveugles. Moi je vous veux, vous, tel que vous êtes. Le destin place toujours sur notre route celui qui saura aimer ce que d'autres ont méprisé. C'est un peu cher, non pas? Tu crois qu'un corps comme le mien, ça se mérite sans rien, ça? Allez, commande et ferme-la. Un jour, le miroir se brise. Et ce qu'il croyait parfait devient son pire cauchemar. Toujours des dépenses avec elle. Toujours des caprices. C'est trop? J'en peux plus. Quand on perd le vrai, on comprend trop tard que le reste n'a aucune valeur. Je me sens revivre avec toi. C'est moi qui devrais te remercier. T'es une femme incroyable. Je t'aime, Hugo. Et moi encore plus. L'amour vrai, c'est celui qui te guérit. Celui qui t'apprend à t'aimer sans condition. Mon pote, t'as changé. On dirait un fantôme. Ma copine le ruine. Elle ne parle jamais d'avenir, que de shopping et de resto, là. On t'avait prévenu. Certains apprentissages coûtent cher. L'amour faux, c'est la plus dure des leçons. Tu sais, t'es devenue encore plus belle. C'est grâce à toi. Non, et c'est grâce à toi-même. Quand on est aimé pour ce qu'on est, on n'a plus besoin de changer pour plaire. Je te demande 10 000 balles pour mes vacances, c'est trop, hein? Tu crois que je suis ta banque, pas? T'as pas les moyens et tu voulais une femme comme moi, soit? T'es pathétique, va! Ce qu'on attire par le corps s'en va avec le temps. Ce qu'on attire par le cœur reste pour toujours. Mélanie, je voulais te dire pardon pour l'humiliation. Je t'ai déjà pardonné. On peut peut-être reprendre? Désolée, c'est trop tard. Je suis en couple et bientôt mariée. L'amour, ce n'est pas une forme. C'est une âme, une vérité, une lumière. Et quand on choisit le corps plutôt que le cœur, on finit seul, dans l'ombre de ses regrets. Chérie, j'aimerais que tu nous aides à financer mon business. Ton business? Tu veux combien? 20 000 euros. Ah! Mais j'ai même pas ça sur mon compte, et c'est trop pour moi. Alors tu m'aides ou pas? Je peux pas maintenant. Parfois, un simple chiffre peut bouleverser une relation. Salut chérie. Quand l'amour rencontre la réalité du porte-monnaie, le silence devient une arme. Si ton homme te donne pas ce que tu veux, laisse tomber. Un homme qui prend pas soin de sa femme, ça sert à rien. Moi, j'ai demandé à mon chéri de m'aider pour mon projet. Il m'a raconté sa vie. J'ai tout coupé. T'as bien fait, ma chère. Un vrai homme trouve toujours une solution. L'indifférence, c'est souvent le début de la distance. Le pire, c'est quand les conseils viennent de ceux qui n'ont rien à perdre. Je t'ai parlé de mon projet. Alors, on en est où? J'ai fait une demande de prêt à la banque. Ça tombe demain. Vraiment, je t'aime, mon amour. Certains hommes confondent amour et sacrifice. T'as reçu pas? Oui, merci, chérie. Le bonheur acheté coûte souvent plus cher qu'on ne l'imagine. Alors, ta chérie va bien, ouais? Oui, elle a lancé son business, je l'ai aidé. T'as mis combien? 20 000 balles. 20 000. T'as vraiment confiance, j'espère qu'elle t'oubliera pas quand ça marchera. L'amour rend aveugle, jusqu'à la facture. Tu pourrais au moins de bouger un peu. J'essaye chérie, c'est juste dur en ce moment. Ouais, comme toujours. Un peu de respect quand même. Respect. Comment respecter un homme qui n'a rien? Qui ne peut même pas remplir le frigo sans moi? Tu as déjà oublié tout ce que j'ai fait pour toi. Incroyable comme certaines femmes oublient quand elles ont le bonheur. Quand tout réussit, certains oublient d'où ils viennent. L'amour se mesure souvent à la place qu'on te laisse quand tu tombes. Frère, pourquoi t'as cette tête? Depuis que je suis au chômage, ma chérie me parle mal. Les femmes, frère, peu d'entre elles sont reconnaissantes. Mais t'inquiète, Dieu voit tout. T'as bien fait de couper court. La vie continue. Quand un homme donne tout, il finit souvent vide.